Jati diri burung pelatuk. Bentuk adaptasi burung pelatuk adalah paruh kecil yang keras serta kuat. Paruh mereka dirancang untuk melubangi pohon yang keras dengan lubang berbentuk persegi panjang. Hal itu sebagai alat komunikasi kepemilikan daerah melalui sinyal kepada saingan-saingannya, atau sebagai cara untuk mencari dan menemukan larva di bawah kulit kayu atau terowongan. Jadi, lubang pohon yang diciptakan oleh burung pelatuk tidak sekedar untuk membuat sarang,